Tia el beluad a mera el klebokel beluu, el diak a beluu el mo uaii. Ungil kebesengei, e chelechang kuk temel a Meang el Chais el 26 el kebesengil a ongeim el buil. Sel kot el Meang el Chais a obis er a Attorney General a ngar er ngii sel, ngar er ngii ngike el Assistant Attorney General Oliver a uluuchais el uase ngera uchul me ng te di mildechemii sel diall e nguu el mei e ng mangkelel e oderuklii el lmuut el mo er sel lebo er ngii el mei. Mle betok a ker el mo er ngii, ng di ta er a nger er ngii el mo er a ker a uluuchais el uaseng le ng ngar er ngii a ker el mo er ngii el uase aika dorreked e de charge er tir el bo er a kerrekeriil e ng sebechir el obals er a ta el miliol. E a Assistant AG Oliver a dilu el uaseng ng ngar er ngii a klou el techall e a kerrekeriil a diak el kengei er sel ta el miliol. E aikang a dongedmokl el case by case basis. Kede kuk nguu a diall el mei e mesang e kede otuteklii, kede diak, sei a uldasu el ua kullel sei. E ngike el Chief Tuti, ngii a oungerachel er tia el ureor, a uluuchais el uasei a lebebil er a taem e aika el diall sel dodechem e de mei, e ng diak bo el ta el miliol a udoud a cheral. Me te di chemoit e merael, diak a, di kede di mo song er ngii el merekong. Sei a kora teletelel sel ureor a uchul me te di mildechemii a diall el mei e ng mengiil el remous, e oderuklii el dimlak lotutii er a ngii di el llach. Kuk ta er a chais e ngike el ngii a mle beches el lmuut el metutk el mo merreked er a Drug Enforcement, Bureau of Drug Enforcement, el Director Aguon a uluuchais el uase ng ngar er ngii a lmuut el klou er a case er a mekngit el kar el bla lodurokl el mo er a obis er a Attorney General el mo kirir el mo mengedmokl e mo oltutakl er tir. Se er a 2016 e ng mle okeim me a ta el case a lodurokl el mo er a obis er a Attorney General. E se er a November er tia el mlo merek el rak, e ng ngar er ngii a ta er a chimong el dirrek el lo kora investigate me a mera el ureor el kirel. E ng ngar er ngii a ta er a kldei el dirk medechel er a obis er a Attorney General. E a okoua me a eru er aika el ultutakl er a mekngit el kar a mla mo kerrekeriil. E tuobed a hangkets er ngii er tia el mlo merek el rak. Doltirakl a tekingel a director e ng uaseng kmal betok a case er a tekoi er a kar, me a rebulis a loungerachel a betok a temir el ngar er a kerrekeriil. Me ng mla mo kesai a temir me a uchul me di klou el case a mlo er a medal a special prosecutor. Kuk chelecha el sandei e ng mle temel a graduation er a beluu er a Belau. Me ng mla er ngii a graduation er a PCC. Bekord a 105 el ngalek a tilobed er a daingak er a PCC. Dirrek el sel graduation er a Palau Mission Academy, e te 19 el ngalek a tilobed er a PMA, e dirrek el mla er ngii a graduation er a Emmaus, me te ngar er a 13 el ngalek a mle graduate er a Emmaus High School. E a okeua el ureor er chelecha el sandei e ng mlo er ngii sel klou el graduation er a Palau High School. Ng mla er ngii a 106 el ngalek el tilobed er a skuul. Ng bekord a ngar er ngii a reru el edei el dart el ngalek er a Belau el mlo tilobed er a skuul, er a high school me a daingak, er chelecha el ongeim el buil er a 2017. Ng mla er ngii a re valedictorian er a PCC me a PMA, me a Bethania Emmaus, me a Palau High School, E aki mengiil er a Modekngei High School, mo er ngii a graduation er ngii er chelecha el weekend. E sel bo lemerek, ngii me a Mindszenty, e a TMC mo siotai er tirke el rokui el valedictorian el mei me a mo sebechemam el interview er tir, e te kuk mechisi el mer kid el uasei ng ua ngera el rael a ruleakl ngii e mo kot er a skuul. Dirrek el doltirakl er a ta el chais e sel olbedabel er a economy er a beluu er a Belau. Sel olbedabel er a kerreker er a beluu er a Belau. Er chelecha el ongedei el buil a ua lengar er eou er a 4.8%. Ng ua lengar er eou er a 4.8% er sel mlo merak el rak. Ng belkul a uasei a kerrekerngel a beluu er a Belau a ngar er eou er a eua el basent. A lengar er eou er a eua el basent er tia el mlo merek el rak. Ng belkul a uasei ng kired el lmuut el mo blak a rengud el osiik a rolel a teletael er a kerreker el mei er a beluu er a Belau. A rechad er a Belau a kirir el uaisei. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a Ministry er a Health, hospital, a ua el bla ltobed el mo er aika el town hall meeting. Meruul a meeting er a buai el mesaod er a teletelel a dengue fever. Sel mlo merek el meang el chais a ki milechesii a ildisir a rechad er a Belau el mla mo smecher, e a hospital a mla mo simbai el ng di merael el mo klou, diak lorael el mo kekerei tia el tekoi er a dengue. Me aki di lmuut el omeklatk a rechad er a Belau, a tekoi er a dengue a dubech er a deleualu el ralm, me a betok el baket el mui er a ralm, me a ngerang, me ng kired el mo kerekikl el kudmeklii a mauari er kid, e de kldmokl a mauari er kid e ng mo sebechel a beluu el kldmokl me ng diak el sal klou a dengue. Tokubets a rechad er Oreor. Oreor a klou a dengue er ngii er chelecha el taem. Kuk ta er a chais e a President Tommy Remengesau Junior, President er kid a chad er a Belau, a ua lebilsa oath of office ngike el beches el Appellate Court Justice Alexandro C. Castro. Ngka mo mengongeua er a rejudge er a Appellate Court el tir a diak el chad er a Belau. Doltirakl er a chais el tilobed er a simbung, e te uasei ngka a meketeketang el chad er a judge er a kerrekeriil er a beluu er a Saibal, e diak el beches el mei er a beluu er a Belau, ngka a bechil er a Belau. Me ng ngar er ngii a ulekuak el klauchad er ngii el mei er a beluu er a Belau, me kede ngeltengat el mo sebechel. President a se kede ngeltengat el mo sebechel el me oba sei kid el klekekeng er ngii, me lengeseu er a beluu er a Belau el kudmokl a bebil er a ultab el tekoi er a kerrekeriil er a beluu er a Belau. Me aki congratulate er a Judge Castro. Kuk ta er a chais e sel Jellyfish Lake. Doltirakl er a omesuub el mla er a CRCF, e te uasei ng locha sebechel di ta el rak e ng lmuut el mo er ngii a jellyfish er a chelsel a Jellyfish Lake. Ng locha sebechel di ta el rak e ng mekedmokl a, e ng di ngii el lmuut el dubech a lsekum ng diak desiseb er a El Niño. Le de bo desiseb er a El Niño, e ng lmuut a beluu er a Belau el mo diak a chull er ngii, e ng lmuut a kleald el mo er ngii, e ng lmuut el mad a. Aikei a teletelel a omesuub el mla mo er a Jellyfish Lake, kede oureng el uasei ulekum ng sebechel el lmuut el mei er bab, le ng kmal klou a belkul kirel a klekangkodang el mei er a beluu er a Belau. Dirrek el ta er a chais e a Olbiil er a Kelulau, a rechad er a House a ultebedii a uldasu el mo llach el meleakl er tia el National Health Care Insurance Funds el mo diak el ngar er a eungel a Social Security. Te, el chelecha el taem e kede medengei el uasei tia el tekoi er a health insurance er a beluu er a Belau a longerachel a ududel a rechad er a Social Security. E a uldasu el uleakl sei a uasei me ng di chimo el chelechad a oungerachel a betok el udoud, ng diak el mo choit a betok el udoud. Di sebechel el uldasu el ngar er a Olbiil er a Kelulau a meleakl er ngii me ng mo di ngii el orrurt a ududel e orrurt er a insurance er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a PNCC a tilobed er a chisel el mo er a beluu el uasei ng chelecha el rak er a uchei er a ulebengelel chelecha el rak e ng upgrade er a internet me a rokui el tekoi er a internet er a PNCC el mo 4G. E chelecha kede ngar er a 3G. Me ng belkul a uasei ng lmuut el mo mereched a teletelel a internet me a Facebook me a rokui el usbechellel a communication er a beluu er a Belau. Me ng uaisei kid el longetmokl er ngii, e a president a ultebedii a executive order er ngii el mo osmerii a kiukl, especially toachel el mlengui, le sel tekoi er a fiber optic a bo lolsiseb er ngii er a toachel el mlengui er chelecha el kot el kebesengil a ongelolem el buil el mo er a ongeuid el kebesengil a buil. President a olengit er a rokui el chad me ng diak loeak isei kid el passage er a sel toachel el mlengui, toachel el mlengui me ng mo sebechel a ureor el kldmokl e mereched el nguu el me soiseb er a beluu el nguu el mlengui. Te oltirakl er a chais e te uasei tia el fiber optic a remurt er sel schedule er ngii. Ng kirel kot el buil er chelecha el me el rak, e a Belau a obak er a beluulechad, mo beot a dousbech er ngii. Dirrek el kuk ta er a chais e ng ngar er ngii a beches el hotel el milengachesmerel. President er a Republic a mlo sioning er a ta er a beches el hotel el milengachesmerel, e tiang a dechor er a Ngerbeched. Ngar er a Ngesekes er a Ngerbeched er a sel mle stoa er a blechel, sel mle blil a blechel, a mla mekedmokl el mo hotel. Ngar er ngii a rechad er a investor el mlo olengeseu el kudmeklii. Me sei a beches el hotel el mei er a Belau, me sebechel a kuk orechedii e kilungii a tekoi er a klekangkodang el mei er a beluu er a Belau. Kuk ta er a chais er a tekoi er a environment, e ng ngar er ngii a beluu er a South Pacific, Henderson Island. A Henderson Island a blo lebetik er ngii el diak a rechad el kiei er ngii. Ng di ngar er ngii a bekord 300 el miliol el komi plastic el ngar er ngii. Doltirakl er a chais e ng uasei ng locha ta er a kot el polluted el basio er a beluulechad el rokir. Ng diak a rechad el kiei er ngii, ng bai di er a komi el ngar er a 300 el miliol el plastic a blo lebetik er tia el beluu. Belkul a uasei ng kmal klou a komi el mo choit er a daob. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a ngar er ngii a mlai er a Ngardmau el biltik er ngii el urrebet er a dobu er a beluu er a Ngaraard. A TMC a uleker el mo er a rechad er a Ngardmau el uasei tia el mlai er a kabelment er a Ngardmau ngera me ng mlo choit er a bkul a rael er a Ngaraard. E a rengalek er a Ngardmau el oureor er a obis a uasei tilechang a di mle medechel e ngar er ngii a buik er a Ngardmau el kuk di mirrael. Locha mle cheltelaol e di mle mekellii el nguu el mo choitii er a beluu er a Ngaraard. Lorebetii me ng telemall e ngii a choitii merael. Aki mle try el osiik a rolel e mengedecheduch er a kabenor el uasei ngera uldesuel el kirel a uasei el teletael. E ng diak ki betik er ngii. Me aki di ngilai aika kid el chisel a beluu er a Ngardmau er a sidosia er tir. E a kemam a mo kititii el uasei sel lsekum ng mekedmokl a uaisei el teletael e ngerang ng rullii a state government el protect a klalo er a state government. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a beluu er Oreor a dirkak bo lemerek a mondai er a delongelel a rubekul Oreor me a kabelment er Oreor. Uriul er sel chais el tilobed el uasei a kabenor a mlo ngmukl a ikel oldercheterir a rechad er a kabelment er Oreor el uasei mngai ikel sign er a Jellyfish Lake el cheroid e ng diak a permit er ngii. E a rubekul Oreor a milluches el mo er a kabenor er Oreor el uasei mluut el mo dual me aikei. Me ng kora ngar er ngii a babilngir a rubekul Oreor me a kabenor, e ngii a tuobed a uldasu el mo llach el ultebedii a Koror State Legislature. E kid a medengelii a Koror State Legislature el uasei ng mle override er a president er a kabenor er Oreor er a budget er ngii. El uasei ng mo mechesimer a Jellyfish Lake er a kot el kebesengil a ongeuid el buil. Ng ngar er ngii a omesuub el mla mo er a Jellyfish Lake el uasei ng di ta el rak a ng lmuut el mei. Ng ngar er ngii a ua el kora cheldecheduch el merael er a delongelel a kabenor me a rubekul Oreor er a uasei ng mekerang a dorech er tiang. E a kabenor a oumera el uasei ng kired el oltirakl a llach a dongedmokl a sign me a rokui el tekoi er a ngii di el keskelel a beluu er Oreor me a debel Oreor, e a Olbiil er Oreor a otobedii a llach. el uasei ng diak, kede mo osmerii el oltirakl a llach. 13 el legislator er Oreor a mle sain er tia el uldasu el mo llach. Te oltirakl a ochur, e a lechetil me a soal a governor er Oreor, e tia el uldasu a di mo tekoi. Kuk ta er a chais e a beluu er a Irrai er a uriul er a lemad a speaker er a Irrai. A speaker er a Irrai a di mle speaker er a Irrai a director er a rebulis, Omtei Ringang. Tia el mlo merek el sandei e ng mla er ngii a kemeldilel, e te mle declare er a sel obis er ngii er a blil a bulis el mo obechachau me chelechang el Chief Aloysius Alons a ua el acting director er a blil a bulis, e dirrek el mlo obechachau a sel kingellel er a beluu er a Ngardmau, a beluu er a Irrai. Me ng ngar er ngii a beches el special election er a beluu er a Irrai el di kmedung mo er ngii. Me tirka kid el tedei el chad er a Irrai a mla mo sorir el mo melechang a ngklir, me ng ngar er ngii a beches el candidate el doltirakl a news. Ng ngar er ngii a Urei Kansidoi, ngkang a ta er a kmal famous el baseball player er a beluu er a Irrai, e oureor er a Olbiil er a Kelulau. Ng ngar er ngii a Donald Ringang me a Fabian Iyar. Tirke kid el tedei a beches el candidate el mo er sel bechachau el kingellel a mle speaker er a beluu er a Irrai, Omtei Ringang. Kuk doltirakl er a ta er a chais e a beluu er a Ngeremlengui me a beluu er a Melekeok me a beluu er a Ngerchelong a mlo sebechel el nguu a USDA fund e mo olengeseu er tir el mengedmokl a meklichir el kirel a chelecha el taem e kede omdasu el uaseng tia el climate change a rullii me ng klou a chull me a baoch er a beluu er a Belau, me ng kirel aike kid el beluu el kilengei el mo sebechir el mengedmokl a belurir me ng diak el metemall a meklichir me a sersir er a tekoi er a mekngit el ilolt me a storm el mei er a beluu er a Belau. Kede kmal mereng a sulel a governor er aika el kldei el beluu el melatk el mengedmokl aike el ngii a meketeketang el uchul a delengcheklir a rechad er aika el state er tir, Melekeok me a Ngerchelong me a Ngeremlengui. Dirrek el kuk doltirakl a ta er a chais, e ng kuk chais er a beluu er a Ngaraard. E sel olbetibel er a beluu er a Ngaraard a doltirakl er a teletelel a kabelment er a beluu er a Ngaraard e ng sebechel a governor el rullii a contract me a lechub e ng agreement er ngii me a ta er a kombalii. E sel lemekedmokl sel agreement e te odureklii el mo er a olbetibel, e a olbetibel a suubii e kongei er ngii me a lechub e ng diak. Me a doltirakl er a teletelel a olbetibel er a beluu er a Ngaraard e te ultebedii a Resolution 9-20-13 R. E tiang a resolution el otngeklii a contract el kiltmeklii a Governor Isaac Bai el obengkel ngike el mle governor er a Ngaraard el Laurentino Ulechong. Tirka el mle governor a rirellii a contract el nguu a daob er a medal a urung el kmo ng mo lease er a governor e te omeruul er a siobai er tir. Doltirakl er a Resolution 9-20-13, e te mle reject er ngii a olbetibel. Dirrek el olbetibel er a Ngaraard a milechedechel er a lmuut el teblo er a basio el ultebedii a Governor Bai el mo er a Mr. Ha, Sun Siop Ha, el oketiu me a etiu el rak. A Governor, a olbetibel er a Ngaraard a dirk merecherech er ngii me suub er ngii el uaseng milkerang a governor e nguu tia el lease el nguu el oketiu me a etiu el rak el nguu el msa a Mr. Ha. Le doltirakl er a kempo er a beluu er a Belau e ng diak el sebechel a ngii di el chad el nguu a chutem a ngetemel a lak el chad er a beluu er a Belau. Me te dirk mesuub er ngii e a governor a luchesii a babilngel el mo er a speaker. E subedii el uase doltirakl er a kempo er a beluu er a Ngaraard e ng ngerechelek el osiik a kerruul el mei er a beluu er a Ngaraard. Ngerechelek el remuul a contract, doltirakl er a uchetemel a llechul a beluu er a Ngaraard. E sel kldmokl aika el contract e a kudurokl el eko er kemiu. Me kom omes me a lsekum kom kongei er a contract el krirellii, e kom kongei er ngii. Me a lsekum ng diak, e ng diak mkengei er ngii. Sei a teletelel a kabelment er a Ngaraard a loureor, me ng diak a telemall. A kulemera el uasei ng klungiolel a beluu er a Ngaraard, le ng ngar er ngii a kerruul me a ureor el mo sebechir a rechad er a Ngaraard el ngmai, e a Olbetibel a kuk uasei ng diak. Ng di lsekum a Olbetibel a omdasu el uasei ng ngar er ngii a telemellel tia el tekoi el clearly, e a Belau a ngar er ngii a kerrekeriil er ngii el sebeched el ngmai el mong, e a kerrekeriil a smaod el mo er sel ngii a kot el ungil el urubetellel a llach el kerrekeriil a mesang. Dirrek el ta er a chais er a beluu er a Ngaraard a kuk beluu er a Ulimang. A beluu er a Ulimang, a klobak er a Ulimang a mlo sebechir el lease er a iasiring er a Ulimang el 89 el rak el $1.1 million. Ng mlo er ngii a meeting er a beluu er a Ulimang me a udoud er chelechang a ngar er a bank. E ng tuobed a tekingir a klobak er a Ulimang el obengkel a beches el Augustino Blailes el mo er a rokui el bikel a Ulimang me a rechad er a Ulimang el rokui el uasei a lsekum ng ngar er ngii a uldesuiu el uasei kom mekerang a omo ngera uldesuiu a dongoit er tia el udoud, me a lechub e ng ngar er ngii a uldesuiu el kirel omengetmeklel a beluu er a Ulimang. E kom kudmokl a uldesuiu, odars el mo er a klobak er a Ulimang me te omes e a lekengei e te meskemiu a fund er kemiu. Sel domes er a beluu er a Ngaraard e ng kmal klou a techall er a investment el mo er ngii. Me ng Olbetibel a mle kotoar a Laurentino el mle governor, ngii me a Isaac. Olbetibel a mengetiit er a lease er a Mistaha, e ng di a klobak er a Ulimang a di mle tir el rullii a kmal ungil contract e ng ua $1.1 million. Mo sebechel a beluu er a Ulimang el mekedmokl el lmuut el mo ungil beluu er chelechang. E ikei a kuk chisel a beluu er a Ngaraard. Kuk doltirakl er a chais er a beluu el meliuekl er kid, e sel beluu er a New Zealand a ultebedii a omesuub el uasei a rechad er a Pacific, kid me aika el beluu er a Pacific a kired el mo blak a rengud el mengedmokl a tekoi er a hospital me a health er kid, le ng kede kmal klou a techelled el mo mekngit a heart er kid. A mekngit el heart a rektir a rechad er a Pacific, te mla metik er ngii a omesuub er a New Zealand. Me ng kired el mo mengedmokl a ungil hospital er kid, e kid a rechad er a Belau a medengei el uasei ng klou el referral a tekoi er a heart. Kede locha di next day el mechitechut a heart er kid, me kede mo blak a rengud er a health er kid. Dirrek el chais el meliuekl er a Pacific, e a uriul er a Tonga. Sel mlo merek el chais a ki ultebedii a chisel a beluu er a Tonga el tir a mle bid er a South Pacific Mini Game el mo er a belurir, a mle kotoar er ngii. Uasei ng locha diak lungil er a tekoi er a kerruul er a beluu er a Tonga. Oltirakl er a World Bank advice. E a Samoa, a beluu er a Samoa a mle sain er a contract ngii me a klou el beluu er a Sina el ngiluu a 206 el miliol. Me te ultebedii a tekingir el uasei ng sebechemam el bid er tiang, le lsekum a Tonga a diak el sebechel, e a Samoa a sebechel. Di odoltirakl a tekingir tirke el chad el tir a chad er tia el chelechad er a South Pacific Game, e te omdasu el uasei ng diak, ng kirel dirk mo er ngii er a Tonga. Ng di a meeting er tir a mo er ngii er a mereched el taem, me kede mo medengei el uasei ng mo er ngii a South Pacific Olympic Game er oingerang. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a beluu er a Lukilei. Ngike el merreder er a Lukilei a kora ultebedii a uldesuel el uasei tia el cheroll er a beluu er a Lukilei a mo diak el sebechel a Lukilei el kudmeklii. E doltirakl er a statistics er a beluu er a Lukilei, e ng bek el eua el rak e te mechell a ta el miliol el chad er a Lukilei. A lsekum kede melemolem er ngii el uaisei, e a kerruul me a kelel me a delengcheklel a beluu er a Lukilei a mo diak el mesebechakl. Sel doltirakl er a statistics er aika el rokui el beluu a ongingil a Lukilei er aika el mekekerei el beluu er a Taiheio, a Fiji, el 400,000 el chad er ngii. Me ng ngar er a 4 el miliol el mei er a 400,000, me a merreder er a Lukilei a kora simbai el uasei tiang el bo luchul e bo lak el mekedmokl a delengchokl er a Lukilei el ngar sel domdasu er ngii el ungil. Kuk doltirakl er a chais er a blil a bulis. E ng ngar er ngii a police officer el mle picnic ngii me a resechelil, E otobedii a boes e omuul er ngii er a delongelir a resechelir. Tia el tekoi a mlo er a dingerir a remerreder er a rebulis. Me aki mlo oker er a ngike el omtechei er a Ministry er a Justice el uasei ng ngar er ngii a klaumedengei er kemiu el kirel tia kid el tekoi el mla mei er a dingmam. Te uasei choi, kmal ngar er ngii, e under investigation, me ng diak el sebecham el otobed a ngklir me a rokui el tekoi. Aki di medengei el uasei ng ngar er ngii a bulis er chelecha el taem el kora merael a ureor el kirel, le ng dimlak loureor e oba bo share er a ureor e omuul er ngii er a delongelir a rechad. Sei a kuk chisel a blil a bulis. E a dirrek el ta er a chais el mla er a simbung, ngike el merreder er a Marine Resource, Leon Remengesau. El ngii a bla el charge er ngii a special prosecutor er a elolem el count el ua le ngiluu a kingall el olbedii a ta er a buik er a ureor. A lultebedii a minister, dimlak ki mo mengedecheduch er ngii, ng di simbung a uasei a minister, a director a ngar er a administrative leave. Administrative leave a belkul a uasei ng diak mo oureor, ng di ke di ududel. Me a Ministry er a Resource a kongei me a director a diak loureor, ng di ng ududel e mengiil er a kerrekeriil er ngii. A Ministry er a Justice a mle suspend er a Richard Ngiratrang, me ng diak lududel e diak lodengei el uasei ng mo er ngii a kerrekeriil er ngii, ng diak, le ng dimlak el charge er ngii. Ng di mle delongelel a ureor e te suspend er ngii. E kid a uaisei sel mlo merek el sandei el uasei sel panel er a government el sel bo merek el oureor e ng sebechem el olengit er ngii me ng review er a case er kau, a mle recommend el uasei ngka diak di suspend er ngii. Ngka kired el odikii el mo diak el bulis. E dirkak a final tekoi el tuobed el uasei ngka ng mo merek e ng diak. Ng di a information el mle er a TMC a uasei ngka a appeal er a case er ngii. Dirrek el ngike el Jeff Olkeriil a mla mo betok el taem el kim mesaod er ngii. Aki di omdasu el uasei a Ministry er a Education a dirrek el di mle ultelechakl a mo er a Jeff Olkeriil. El chelecha el taem e ng diak a case er ngii el ngar er a blil a bulis, el diak a case er ngii el ngar er a obis er a Attorney General. Ng ua el kora cheloit er a delongelel aika el teblo el obis. E ngii a ngar er a leave without pay. Aki kora di somam el ouchais a ikel kldei el ministry el kakerous a teletelel a treat er a rechad el oureor er a government. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais er a ikel beluu el ngar er a bita er kid, e ngike el President er a Marshall Islands, President Doctor Hilda Heine, a uasei sel delecherul a Australia er a tekoi er a climate change a diak el sebecheklid. Tia di ua klou el obekum el diak losebechakl er kau. Ng di merael a omengull el mo diak lebo er a beluu er a Australia. Ng olengit er a Australia me ng ua el klou el beluu er a Pacific el ngii a kirel mesebechakl er kid er a teletelel a delengchekled. E me ng olengit er ngii me bo lungil kerekikl er a tekoi er a climate change. Climate change a dodengelii el rokui el uasei a beluulechad a merael a dolech er ngii el mo er bab, me kid a rechad er a iungs a locha di mo ruchorech. Me sei a ta er a kot el ngar er bab el mondai el chad er a Belau a chelebangel er ngii. Sel mo me ng ulebongel el chais er a chelecha el kebesengei, ng ngar er ngii a rechad er a simbung er a Pacific el mlo sebechir el kuk meet er tirke el chad er a Siabal. Me te uleker er a rechad er a Siabal el uasei ngera uldesuiu el kirel a tia el delecherel a rengul a North Korea el soal di nguu a dub el nguu el duba er a Pacific. E te uasei a rechad er a Siabal a medengelii a uaisei el tekoi e ungil me kom oker. Aki melatk el uasei a lsekum ng ngar er ngii a dub el North Korea a mo meruul er ngii, e a beluu er a Siabal a diak di lomdasu el kirir a rechad er a Pacific, te mo sobecheklterir a tekoi er a security er tir. Me kede mereng a sulel a beluu er a Siabal. Aikei a chais er chelecha el Sunday, e kom kmal mesulang, e diak mobes, mle graduation er a Palau High School, er a Belau el rokui, me a PCC, me ng techellir a rechad er a Belau el ngoititerir a rengelekir, e kede mo dmak el cheldecheduch, e kau el bltikerreng el Year of the Family. Congratulations el mo er a graduating class er a 2017, e ngak a Joel, E kom kmal mesulang, me chelecha el mei el Sunday.